Ini lubangnya kan kecil. Lubang kecil. Kalau ini kan nggak masuk. Ya. Kita Oke. Tapi nggak perlu, nggak apa, nggak dipakai nggak apa-apa. Ada ini Karet pengaman, seal. part pengamannya. Karet pengaman. Nah, ini. Oke. Ini lubang ini untuk switch itu usahakan di bagian puli. Ini. Nah, ini puli elektrometer, depannya elektrometer ya ini. Wis wong wis ngerti usaha ngarep. Akan tempat switch ini tepat berada di depan ini, di sebelah puli. Oke.